Pues esaki ta locual cu nos ta bay haci aña aki. E hecho cu nos camindanan ta den mal estado, e tin nos preocupacion, nos ta preocupa, pero nos ta trahando riba dje y si tur cos bay bon nos tin 2 miyon aloca den e presupuesto caba pa mantencion y nos ta purbando di aloca un 4 miyon adicional cu nos lo presenta na Parlamento na momento cu nos bin cu e presupuesto supletorio, cu lo bay tambe pa careteranan nobo y pa scolnan. Banda di esaki, nos ta trahando riba loke nos ta yama meerjarenplan. Un plan di mas aña, e termino largo, kico ta locual cu nos tin mester, un inventarisacion di tur caminda na Aruba y cuanto placa ta bay tin mester pa trece tur back up to par, pa drecha tur. Y caminda cuminsa asfalta tambe asfalta. Esaki ta un plan cu nos ta bay dividi awor den 10 aña, pasobra hopi placa ta necesario cune. Claro, cuminsando cu esunnan mas urgente prome, y di tin un lista di criterio cu ta aplica pa defini cua ta mas urgente cu otronan. Pues, awor nos ta traha e plan aki, e plan tambe keda cla na fin di kwartaal aki, cu ta plan di maart 2023. Y awor nos tin e plan cla, kico ta locual cu tin mester, tur careteranan ta awor inventarisa, nan tin un lista di criterio y prioridad. Y awor nos tin cu bay mira con nos ta bay financia e plan di 10 aña aki. So nos ta papiando aki na di bastante miyones di florin cu nos tin mester pa nos por drecha tur nos caminda na nos careteranan. Mi lo sigui duna informacion tocante di esaki, nan ta trahando riba e meerjarenplan aki, y pa fin di kwartaal aki, ora cu ta cla, nos lo presenta tambe na comunidad. Pues, e problema di nos careteranan y cu nan ta den mal estado, un problema cu tin hopi preocupa, ta causa hopi molester y nos ta trahando cu prioridad riba dje, ohala cu pronto nos por trece e alivio cu tur hende kier mira den esaki.